God spreekt tot ons Dios nos habla door zijn woord, por su palabra, maar ook door de gebeurtenissen in ons leven en om ons heen. pero también a través de los acontecimientos en nuestra vida y a nuestro alrededor. Want God is de levende God. Porque Dios es el Dios vivo. En daarom, als wij naar zijn woord luisteren, dan moeten we ook naar onszelf en naar de omgeving kijken. Y por eso cuando escuchamos a su palabra también tenemos que mirarnos a nosotros mismos y a nuestro alrededor. Het onderwerp vandaag is toekomstprofetie en actualiteit. El tema de hoy es futuro, profecía y actualidad. Laten we lezen uit Lucas 21, vers 28. Leemos Lucas 21-28. Cuando estas cosas comiencen a suceder, erguíos y levantad vuestra cabeza, porque vuestra redención está cerca. De Heer Jezus sprak over een aantal gebeurtenissen. El Señor Jesús habló sobre varios acontecimientos. En dan zegt de Heer Jezus, kijk eens om je heen, Y entonces dice el Señor Jesús, mira a tu alrededor, want wat ik vertel kun je herkennen. porque lo que os explico lo podéis reconocer. Gods woord is altijd actueel. La palabra de Dios es siempre actual. Toen ik studeerde met medische studie, Cuando estudié mi carrera médica, de medicina, boeken zijn gauw verouderd. Boeken zijn gauw, los Verouderd. libros pronto se quedan desactualizados. dan moet ik weer, na 5 jaar is het verouderd, moet ik weer nieuwe medische boeken dat actueel is. Después de 5 años tengo que actualizarme con libros médicos nuevos, libros de medicina nuevos. Dat is met alle menselijke boeken zo, verouderen. Eso es lo que pasa con los libros de las personas que se quedan anticuados. Gods woord is altijd actueel. La palabra de Dios siempre es actual. Het is levend en krachtig en scherper dan enig tweesnijdend zwaard. Es viva y eficaz y más cortante que una espada de 2 filos. Lucas is geschreven bijna 2000 jaar geleden. Lucas se escribió hace casi 2000 años. Maar de woorden van de Heer Jezus van 2000 jaar geleden, dat lezen we. Pero las palabras del Señor Jesús de hace 2000 años las leemos ahora. En de Heer Jezus zegt, als je deze dingen ziet gebeuren, Y el Señor Jesús dice, cuando veas que estas cosas empiezan a suceder, ziet omhoog, erguid vuestras cabezas, hef uw hoofd omhoog, want uw verlossing is nabij. porque vuestra redención está cerca. Gelovigen van 1900 jaar lang Los creyentes durante 1900 años hebben vaak alleen maar het woord van God. a menudo han tenido solo la palabra de Dios. Maar wij leven in een tijd Pero nosotros vivimos en un tiempo dat we het woord van God voor onze ogen vervuld zien worden. en la que vemos que la palabra de Dios se cumple ante nuestros ojos. En dat is heel belangrijk, dat je begrijpt in deze moeilijke, vreemde tijd, Y eso es muy importante, que entendamos que en este tiempo difícil y extraño, al die dingen lopen de mensen uit de hand, todas las cosas se escapan a la capacidad de las personas, dat loopt God niet uit de hand. pero a Dios no se le escapan. God heeft dat van tevoren gezegd dat dat gaat gebeuren. Dios dijo ya de antemano que estas cosas iban a suceder. En dat is wat we hier lezen. Als u deze dingen ziet gebeuren, Y por eso leemos, cuando veáis que estas cosas empiezan a suceder. wat bij ons kan gebeuren is, als je die moeilijke dingen ziet gebeuren, dat je bang wordt. Lo que nos pasa a nosotros es que cuando vemos que pasan cosas difíciles nos asustamos. Heel veel mensen zijn bang, al die oorlogen, waar gaat dat heen? Muchas personas están asustadas, todas estas guerras, ¿a dónde va esto? De prijzen van voeding gaat omhoog. ¿De? Prijzen van eten gaan Los precios de la comida, del alimento, suben Je gaat zorgen maken. y nos preocupa, te preocupa. En de Bijbel zegt, maak geen zorgen, kijk niet naar die problemen, kijk eens omhoog.
Y la Biblia dice, no te preocupes, no mires a los problemas, sino mira hacia arriba. Petrus zag de Heer Jezus op het water lopen. Pedro vio a Jesús andar sobre el agua. En Petrus zegt, mag ik ook komen tot u? Y Pedro le dijo, ¿puedo ir a ti? En hij stapte op het water, hij liep. Y se puso sobre el agua y anduvo. Maar toen hij naar die storm keek, Pero cuando él miró a la tormenta, werd hij bang. se asustó. En toen begon hij te zinken. Y entonces empezó a hundirse. En dat is voor ons ook. Y esto también es para nosotros. Als we kijken naar de problemen van het leven, Si miramos a los problemas de la vida, dan wordt ons geloof zwak. entonces nuestra fe se debilita. We mogen leren om onze ogen te richten op de Heer Jezus en zijn woord. Debemos aprender a enfocar nuestros ojos en el Señor Jesús y en su palabra, En dan kunnen we op het water y lopen. entonces podemos andar sobre el agua. Petrus heeft nooit gedacht, Pedro nunca pensó, ook zonder storm kon hij niet op het water lopen. y tampoco sin la tormenta no podía andar sobre el agua. Die storm is gekomen om hem af te leiden. La tormenta vino para distraerlo. We mogen leren ons oog te richten op de Heer. Podemos aprender a enfocar nuestros ojos en el Señor. En dat is wat deze tekst zegt. Hef uw hoofden omhoog. Y esto es lo que dice este texto. Erguid vuestras cabezas, levantad En vuestras cabezas. in de versen daarna sprak hij over allerlei volkeren. Die worden vergeleken met bomen. En los versículos después, él habla sobre varios pueblos del mundo que son comparados a árboles. En die bomen in het voorjaar beginnen weer uit te spruiten. In En het voorjaar. los árboles en la primavera empiezan a brotar. En dat is wat wij ook nu zien. Na 2000 jaar beginnen allerlei volkeren die de eindtijd bepalen terug te komen. Y nosotros vemos ahora, después de 2000 años, que varios pueblos que serán decisivos en el tiempo del fin empiezan a brotar, a surgir. Waardoor wij weten, de komst van Christus is nabij. Por lo que sabemos que la venida de Cristo está cerca. Dat is dat vers wat we gelezen hebben. Es el versículo que habíamos leído. Ik herhaal wat we vanmorgen ook hebben gezegd. Voy a repetir lo que hemos dicho también esta mañana. De Heere vraagt of we willen kijken naar het verleden. El Señor pregunta si podemos mirar al pasado. In de wereld wordt gezegd, je moet verleden vergeten en kijken naar de toekomst. En el mundo se dice tienes que olvidar el pasado y mirar el futuro. De Bijbel zegt, je mag het verleden nooit vergeten. La Biblia dice no puedes nunca olvidar el pasado. Want als je kijkt naar het verleden, dan kijk je naar wat God gedaan heeft. Y cuando miras el pasado ves lo que el Señor ha hecho, lo que Dios ha hecho. Als je ziet hoe God in het verleden trouw is geweest, dan weet je dat God ook naar de toekomst toe trouw zal blijven. Y si ves cómo en el pasado Dios fue fiel, sabes que en el futuro también va a ser fiel. We hebben het voorbeeld van Pascha en het avondmaal gezien. Hemos visto los ejemplos de la Pascua y de la Cena del Señor, Maar we mogen ook weten, ik heb hier een tekst toegevoegd in Daniel 2, dat God stelt koningen aan. pero también podemos saber que Dios es el que pone reyes. We hebben hier in vele landen allemaal verkiezingen. Tenemos elecciones en muchos países En we denken dat de mensen kiezen. y creemos que las personas eligen, Maar de Bijbel zegt, het is God die uiteindelijk alles bepaalt. pero la Biblia dice es Dios el que al final decide todo. Dus we mogen alles uit de hand van God accepteren. Entonces podemos aceptar todo como que viene de la mano de Dios. En het resultaat is, Y el resultado es, in Johannes 14, vers 29, kunnen we even lezen. en Juan 14, 29, si lo puedes leer. Y ahora os lo he dicho antes que suceda, para que cuando suceda, creáis. De discipelen krijgen hele moeilijke dingen te horen. Los discípulos escucharon cosas muy difíciles. Namelijk dat de Heer Jezus gekruisigd zou worden. Para ser más explícitos, que el Señor Jesús iba a ser crucificado.
Maar de Heer Jezus zegt, ik zal het van tevoren vertellen dat dat gaat gebeuren. Pero el Señor dijo, voy a explicároslo desde antes que suceda, que va a Want- suceder. Want anders zou je denken dat door het kruis dat alles voorbij is. Porque si no, vamos a pensar que o van a pensar que con la cruz se acaba todo. Maar ik vertel dat Christus gekruisigd zal worden, dat als er dat gaat gebeuren, dan mag je geloof juist sterker worden. Pero voy a decir que voy a ser crucificado para que cuando ocurra, justamente la fe sea fortalecida. We mogen geloven ondanks het lijden. Podemos creer a pesar del sufrimiento. En in Handelingen 3 lezen we dat de apostelen waren verblijd dat ze waardig geacht mogen worden om voor de naam van Christus te lijden. Y en Hechos 3 los discípulos se alegraban de haber sido hallados dignos de sufrir por el nombre del Señor. Als je goed bericht hoort, dan zeg je dankjewel Heer. Cuando oyes buenas nuevas, dices, gracias Señor. Dank u voor alle goede dingen, gezondheid, zegeningen. Damos gracias por todas las cosas buenas, por la salud, por las bendiciones. Maar als je problemen krijgt in je leven, Pero si tienes problemas en tu vida, de apostelen hebben gezegd, dank u wel Heer, dat ik mag lijden voor uw naam. los apóstoles dijeron, gracias Señor, porque puedo sufrir por tu nombre. Hoe kun je danken voor problemen? ¿Cómo puedes agradecer por los problemas? Christenen zijn rare mensen. Los cristianos son personas raras, Dat ze kunnen danken als het moeilijk is. que agradecen cuando es difícil, cuando son cosas difíciles. Maar ze hebben bedankt omdat ze weten, ik volg de Heer en Hij is nabij. En die problemen, dat accepteer ik. Pero agradecen porque dicen, sigo al Señor y Él está cerca. Y eso es lo que, o sea, lo acepto. David zegt in Psalm 23, Pero eso dice en el Salmo 23. al ga ik door een dal van de schaduwen van de dood. Incluso si voy por un valle de sombra de muerte, Ik vrees geen kwaad. no temeré mal alguno. Hoe kan dat? ¿Cómo se puede eso? Ik lag een paar dagen op de intensive care met COVID. Estuve un par de días en la UCI con COVID. En weet je wat bijzonder is? Op zo'n moment, de Heer is daar. Pero ¿sabes lo que es especial? En un momento así el Señor está ahí. Ik mocht aan mensen vertellen, de Heer heeft mijn hand vastgehouden. Yo pude explicarle a la gente que el Señor sostuvo mi mano. Dat zegt David, ik vrees geen kwaad, niet omdat ik zo dapper was. Entonces David podía decir, no temo mal alguno, no porque yo soy tan valiente, Ik vrees geen kwaad, want gij zijt bij mij, u bent bij mij. no temo mal alguno porque tú estás conmigo. Het is net als een klein kindje bang is voor een grote hond. Vemos, por ejemplo, que un niño se asusta de un perro grande. En dan komt vader, groot, sterk, ja, Entonces, neemt het kind in de armen en dan is het kind niet meer bang. entonces el padre, que es más grande y más fuerte, coge al niño en sus brazos y entonces el niño ya no tiene miedo. Geheim van een christen, El secreto de un cristiano, dat hij weet dat de Heer daar is. que él sabe que el Señor está ahí. Maar de Heer spreekt dus niet alleen door zijn woord, maar ook door gebeurtenissen. Pero el Señor no solo habla por su palabra, sino también por los acontecimientos. In die twee teksten, Leviticus 26 en Deuteronomium 28, 29, En los dos textos, en Levítico y en Deuteronomio, zegt de Heer, als je luistert naar mijn woord, zal ik zegen geven. dice el Señor, si escuchas a mi palabra, yo daré la bendición, Maar als je niet luistert, dan zullen deze dingen gebeuren. pero si no escucháis, entonces ocurrirán estas cosas. En dan worden 7 oordelen van God genoemd. Y se nombran 7 juicios de Dios. En later in Amos lezen we dat God de woorden van Deuteronomium in vervulling bracht. Y después, posteriormente en Amós leemos que el Señor cumplió lo que había dicho Misschien kunnen we dat lezen. tal vez lo podemos leer. Amós 4, Ja. Amós 4, 6 al 13. Os hice estar a diente limpio en todas vuestras ciudades, y hubo falta de pan en todos vuestros pueblos. Mas no os volvisteis a mí, dice Jehová.
También os detuve la lluvia 3 meses antes de la siega, e hice llover sobre una ciudad, y sobre otra ciudad no hice llover. Sobre una parte llovió, y la parte sobre la cual no llovió se secó. Y venían 2 o 3 ciudades a una ciudad para beber agua, y no se saciaban. Con todo, no os volvisteis a mí, dice Jehová. Os herí con viento solano y con oruga. La langosta devoró vuestros muchos huertos y vuestras viñas, y vuestros higuerales y vuestros olivares. Pero nunca os volvisteis a mí, dice Jehová. Envié contra vosotros mortandad tal como en Egipto. Maté a espada a vuestros jóvenes, con cautiverio de vuestros caballos, e hice subir el hedor de vuestros campamentos hasta vuestras narices. Mas no os volvisteis a mí, dice Jehová. Os trastorné como cuando Dios trastornó a Sodoma y a Gomorra, y fuisteis como tizón escapado del fuego, mas no os volvisteis a mí, dice Jehová. Por tanto, de esta manera te haré a ti, oh Israel. Y porque te he de hacer esto, prepárate para venir al encuentro de tu Dios, oh Israel. Porque he aquí el que forma los montes y crea el viento y anuncia al hombre su pensamiento, el que hace las tinieblas mañana y pasa sobre las alturas de la tierra. Jehová, Dios de los ejércitos, es su nombre. God heeft gewaarschuwd. Dios advirtió. En omdat ze niet hebben geluisterd, heeft God oordeel gegeven. Y como no escucharon, Dios dio juicio. En oordeel steeds sterker. Y juicios cada vez más fuertes. En hier in Amos 4 lees je tot 5 keer dat God oordeel heeft gegeven. Y aquí en Amos 4 leemos hasta 5 veces que Dios dio juicio. En tot 5 keer toe lees je, toch hebben ze zich niet bekeerd. Y hasta 5 veces leemos y aún así no escucharon. Aún así no os volvisteis. Soms zijn kleine kinderen eigenwijs. A veces los niños pequeños pueden ser tercos. Je bent boos, maar ze luisteren niet. Estar enfadados y no escuchan. Maar soms zijn ook wij eigenwijs. Pero también nosotros podemos ser tercos. God zegt iets, maar we luisteren niet. Dios dice algo, pero no escuchamos. En dan zegt Amos 4 vers 12, Pues en Amos 4:12, bereid u om God te ontmoeten. preparaos para venir al encuentro de vuestro Dios. Je moet niet spotten met God. No tienes que burlarte de Dios, Je moet niet denken, nou ja, ik doe gewoon mijn eigen wil. ni pensar, "Nah, voy a hacer lo que me da la gana". Eens komt de dag dat God jou tegen zal komen. Porque en algún momento viene el día en que Dios te va a encontrar. Maar in tussentijd waarschuwt God. Pero en el tiempo, o sea, mientras tanto, Dios Hey. advierte. Hij waarschuwt door zijn woord en door de gebeurtenissen in je leven. Él advierte por la palabra y por los acontecimientos en tu vida. Het woord van God is actueel. La palabra de Dios es actual. En dat is misschien dat vandaag God tegen jou zegt, luister naar mij. Y esto puede ser que Dios te está diciendo hoy, escúchame. Wees niet zoals Israël, zo eigenwijs. No seas como Israel, así de terco. Denk eraan, je zult eens God ontmoeten. Piensa en que en algún momento tendrás que encontrarte con Dios. De tijden kunnen we herkennen uit de Bijbel. Los tiempos podemos reconocerlos en la Biblia. Ons onderwerp is toekomstprofetie en actualiteit. Nuestro tema es profecía del futuro y actualidad. Om actualiteit te herkennen uit het profetisch woord, moeten we profetisch woord kennen. Para reconocer la actualidad en la palabra profética, tenemos que conocer la palabra profética. Ik had een vriend, was een tandarts. Tenía un amigo, otro doctor, En als hij ergens geweest is, kan hij precies vertellen hoe dat met gebit van iedereen is. met gebit. Met gebit, met tanden. Ah, Tandarts. cuando es dentista, entonces cuando ha estado con alguien puede explicar cómo están todas las dentaduras. Ik heb bij niemand de tanden gezien. Nunca me he mirado los dientes. Maar die tandarts die zag bij iedereen hoe de tanden zijn. Pero ese dentista veía en todos cómo estaban sus dientes. En zo is het ook met de gebeurtenissen van deze wereld. Y así es con los acontecimientos en este mundo. Als je het woord van God kent, dan kun je dingen herkennen. Cuando conoces la palabra de Dios, entonces puedes reconocer cosas.
Maar als je het woord van God niet kent, zul je dat nooit herkennen. Pero si no conoces la palabra de Dios, no reconocerás nunca eso. We lezen hier in Mattheüs 16, Mateo 16, vers 2 en 3. versículos 2 y 3, si los queréis leer, Gustavo. Mas él respondiendo les dijo, cuando anochece decís, buen tiempo, porque el cielo tiene arréboles, y por la mañana, hoy habrá tempestad, porque tiene arréboles el cielo nublado. Hipócritas, que sabéis distinguir el aspecto del cielo, mas las señales de los tiempos no podéis. We leven hier in dit gedeelte nog niet in de tijd van weerberichten, van internet of van de televisie. Y en este tiempo todavía no había el pronóstico del tiempo en internet ni en la televisión. Net als 100 jaar geleden, de mensen kijken naar buiten en ze kunnen zeggen, nou dat is rood, hè, dan is het morgen mooi weer. Las personas hace 100 años miraban a las nubes y decían, está rojo, mañana habrá buen tiempo. En 's morgens vroeg, dat is donkerrood, dat wordt storm. Y si es rojo oscuro, entonces habrá tormenta. Mensen kunnen kijken aan de tekenen van de tijden, wat er gaat gebeuren. Las personas pueden ver en las señales de los tiempos qué es lo que va a ocurrir, qué es lo que va a pasar. En dan zegt de Heer, waarom kunnen jullie de tekenen van de tijden niet onderscheiden? Entonces el Señor Jesús dijo, ¿por qué no podéis distinguir las señales de los tiempos? En dat is voor ons belangrijk, dat we leren herkennen de tekenen van de tijden. Y eso es para nosotros importante, que aprendamos a distinguir las señales de los tiempos. We hebben net vanmorgen gehoord, je moet biddend de Bijbel studeren. Hemos escuchado esta mañana, tienes que con oración estudiar la palabra. Wij zijn tot geloof gekomen met 2 doelen. Hemos creído con 2 objetivos. We zijn bekeerd, zegt in Thessalonicense 1, om God te dienen Hemos sido convertidos, o hemos creído para servir a Dios en zijn Zoon uit de hemelen te verwachten. y para esperar de los cielos a su Hijo. En dat verwachten gaat gepaard met herkennen van de tekenen van de tijden. Y ese esperar va junto con reconocer las señales de los tiempos. Als je iets wil herkennen, Si quieres reconocer algo, ik weet veel mensen die houden van vogels. conozco gente a los que les gustan los pájaros, Je kunt ze met een verrekijker kijken naar vogels. los puedes mirar con los prismáticos. En als je een kenner van vogel bent, dan weet je al die verschillende vogels. Y cuando eres un conocedor de los pájaros, pues conoces los diferentes tipos de pájaros. Anders zeg je nou, dat is de ene vogel kan vliegen, de andere vogel kan zwemmen. Y si no, dices, ese pájaro puede volar y ese pájaro puede nadar. Maar een echte kenner, die kan kijken naar de vogel en aan een aantal eigenschappen, dan zegt hij, dat is die vogel, dat is die vogel, dat is die vogel. Pero uno que conoce los pájaros puede ver las características y decir, este pájaro o este otro. Kijk je hoe die vliegt, Miras cómo vuela, wat die eet, lo que come, welke tijd die komt. en qué tiempo está por aquí. Dat is belangrijk dat we kunnen onderscheiden wat vogel dat is. Eso es importante para reconocer qué pájaro es. Een van de bekendste schilders van Nederland, dat is Rembrandt. Uno de los pintores más conocidos de Holanda es Rembrandt. En hier heeft Rembrandt een 100 gulden prent getekend. 100 gulden. Aquí pintó un... Wat is het? 100 gulden. Un billete. Nee, biljet, een tekening. Una pintura. Sí, un cuadro. 4 relatos. Nee? Met 4 relatos en de 4... Oh, nee, 4 verhalen. Nee. verhalen, ja. Estampa. Ja, Nou. un cuadro. Waar het me om gaat is dit. Als je hier naar kijkt, dan zitten de 4 verhalen van Mattheüs 19. En esta pintura están las 4 historias de Mateo 19. En als je Mattheüs 19 kent, dan kun je de dingen onderscheiden. Y si conoces Mateo 19, entonces puedes reconocerlos. En eigenlijk nog meer. Y en realidad más. Rembrandt spreekt hier over de prediking van de Heer Jezus. Rembrandt hablaba aquí de la predicación del Señor Jesús. Dan heb je hier de kameel die door de nauwe poort moet ingaan.
Hablaba aquí del camello que tiene que entrar por la puerta, por el ojo de la aguja. Heb je daar die moeders die kinderen brengen naar de Heer Jezus. Ahí están las madres que llevaban a sus hijos al Señor Jesús. Dan heb je Petrus die probeert die kinderen tegen te houden. Y Pedro que intenta que no molesten, o sea, que no vayan al Señor. Wat ik wil zeggen is dat als je de Bijbelverhalen kent, dan kun je de schilderij van Rembrandt begrijpen. Y lo que quiero decir es que si conoces las historias bíblicas, entonces puedes entender la pintura de Rembrandt. En zo gaan wij ook nu kijken, als het gaat om de eindtijd, gaan we kijken naar wat de Bijbel hierover zegt. Y eso es lo mismo cuando nosotros vemos ahora las señales del último tiempo y reconocemos lo que la Biblia dice. Maar eerst moeten we zeker zijn van het woord van God. Pero primero tenemos que estar seguros de la palabra de Dios, Want de duivel is alles gelegen om het woord te betwijfelen. porque el objetivo del diablo es que se dude la palabra de Dios. Het eerste wat de duivel zegt tegen de mens in Genesis 3, Lo primero que el diablo le dijo a la persona en Génesis 3, heeft God dat wel gezegd? con que Dios ha dicho. En Eva heeft niet goed geluisterd, daarom kon Eva niet precies zeggen, die zegt het ongeveer. En zo kon de duivel Eva misleiden. Pero Eva no había escuchado bien y entonces tambaleó, dudó y entonces por ahí pudo el diablo guiarla por el camino erróneo, digamos. Maar toen Satan bij de Heer Jezus kwam, Pero cuando Satanás vino al Señor Jesús, toen kon de Heer Jezus zeggen, er staat geschreven. entonces ahí el Señor Jesús pudo decir, está escrito. En toen Satan net als in Genesis de woorden een klein beetje verdraait, Y cuando Satanás entonces, igual que en Génesis, quiere girar un poco las palabras, kon de Heer Jezus met het woord van God antwoord geven. pudo el Señor Jesús dar respuesta con la palabra de Dios. Hij zegt niet, ik ben een zoon van God, ga maar weg, ik heb niks met jou te maken. Él no dijo, soy el Hijo de Dios, vete porque no tengo nada que hacer contigo. Hij kan antwoord geven vanuit het woord van God. Él pudo dar respuesta desde la palabra de Dios. En dat is wat u en ik, wij moeten leren. Om vanuit het woord van God antwoord te kunnen geven op de verzoekingen van Satan. Y eso es lo que nosotros tenemos que aprender, usted y yo, es a dar respuesta con la Biblia a las tentaciones del diablo. In de oorlog tussen de Filistijnen en Israël, En una guerra entre los filisteos y los israelitas, je ziet de oorlog in Israël, dit is al heel veel jaren, dit is 3000 jaar geleden. eso es, 3000 3000 jaar geleden. eso hace 3000 años. Toen hebben de Filistijnen alle ijzeren smeden vanuit Israël weggehaald. Se llevaron todas las lanzas de hierro de Israel, los filisteos. Met als gevolg dat er niemand is die in staat is om zwaard en speer te maken. Todo lo que se usaba para hacer las lanzas. Y entonces el resultado es que nadie podía hacer ni espadas ni lanzas. Net als in de oorlog nu in Iran wordt gebombardeerd dat ze geen kernwapens zouden meer kunnen maken. Igual que ahora se bombardea Irán para que no, o sea, se bombardea donde hacen las bombas para que no las puedan hacer. Dus de Filistijnen, die zijn slim, die hebben gedacht, als ze geen ijzersmeden hebben, hebben ze geen wapens. Entonces, si los filisteos fueron listos y pensaron, si no tienen herreros, no podrán hacer armas. En dat is wat de duivel vandaag de dag ook doet. Y esto es lo que el diablo hace hoy en día también. Wat is ons wapen? ¿Cuál es nuestra arma? Ons wapen is het woord van God, zwaard. Nuestra arma es la palabra de Dios, la espada. En de duivel probeert de wapens van ons weg te nemen. Y el diablo intenta quitarnos todas las armas. De duivel probeert ons zo druk te maken in het leven dat we geen tijd meer hebben voor het woord van God. El diablo intenta ocuparnos tanto durante nuestra vida para que no tengamos tiempo para la palabra de Dios. Ons leven zo vervullen met zorgen, met geldproblemen, met hobby's, met allerlei dingen, dat we geen tijd meer hebben voor het woord van God. Distraernos con problemas, con hobbies, con problemas de dinero, para que no tengamos tiempo para la palabra de Dios. En als we toch tijd nemen om voor het woord van God, Y si aún así sacamos tiempo para la palabra de Dios, dan gaat Satan
het woord van God in twijfel trekken. Entonces el diablo va a intentar o va a poner en duda la palabra de Dios. Zoals tegen Eva, heeft God dat wel gezegd? Como con Eva, ¿realmente Dios ha dicho esto? Ik noem drie voorbeelden, er zijn veel meer andere voorbeelden. Voy a nombrar 3 ejemplos, hay muchos más. De laatste 150 jaar Los últimos 150 años heeft Satan door middel van Charles Darwin de evolutieleer binnengebracht. ha traído el diablo por medio de Charles Darwin la teoría de la evolución. God heeft de La mens regel. niet geschapen, Dios no ha creado a la persona, maar wij zijn van dieren, apen, mensen geworden. sino que hemos venido de los monos. Dan is er ook geen zondeval. Entonces tampoco hubo caída. Geen zondeval, dan heb je ook geen heiland nodig. Si no hubo caída en el pecado, entonces tampoco necesitas un salvador. Dus het boek Genesis wordt in twijfel getrokken. Entonces el libro de Génesis se pone en duda. Het boek Exodus, El libro de Éxodo, Israël uit Egypte. Israel sale de Egipto. Heel veel archeologen afgelopen 50 jaar die zeggen, Israël is nooit in Egypte geweest. Muchos arqueólogos dicen en los últimos años que Israel nunca ha estado en Egipto. Mijn vrouw en ik zijn in Avaris geweest, een plek ten noorden van Cairo. Mi mujer y yo hemos estado en Apairos, en un sitio Egipto. al norte de Cairo, en Egipto. En daar hebben we een begraafplaats gezien van jonge baby's onder de 2 jaar naast elkaar. Eén hele voetbalveld. Y ahí hemos visto un campo de fútbol lleno de bebés de menos de 2 años, niños enterrados. Geen andere verklaring dan dat het uit de tijd van Mozes moet zijn. No hay ninguna otra explicación, sino que tiene que ser del tiempo de Moisés. Maar de Satan is gelukt om de archeologen te doen geloven. Israël is nooit in Egypte geweest. Pero Satanás ha logrado hacer creer a los arqueólogos que Israel nunca ha estado en Egipto. Exodus is niet betrouwbaar. Entonces, Éxodo no es fiable. Derde voorbeeld, het boek Jesaja. Tercer ejemplo, el libro de Isaías. Vanmorgen hebben we gehad over koning Kores. Esta mañana hablamos del rey de Ciro. Als Jesaja werkelijk door Jesaja was geschreven, Si Isaías realmente hubiera sido escrito por Isaías, dan was hij een echte profeet. Ah. Dan was hij een echte profeet. entonces él realmente era un profeta. Want Jesaja heeft gesproken over koning Kores die 150 jaar later is gekomen. Porque Isaías escribió sobre el rey de Ciro que vino 150 años después. Dus als je gelooft dat boek Jesaja echt door Jesaja is geschreven, dan is Jesaja een echte profeet van de levende God. Entonces, si crees que el libro de Isaías realmente fue escrito por Isaías, entonces él era un profeta real del Dios viviente. Maar de moderne theologen van vandaag, Pero los teólogos modernos de hoy en día die zeggen ons, Jesaja is niet door Jesaja geschreven. nos dicen que Isaías no lo escribió Isaías. Je hebt 3 of 4 mensen die de naam Jesaja gebruiken. Tienes 3 o 4 personas que usan el nombre de Isaías. En over het koning Kores, dat is achteraf geschreven door iemand die de naam Jesaja gebruikte. Y lo relativo al rey Ciro fue escrito posteriormente por alguien que usaba el nombre de Isaías. Dat zijn de moderne theologen, christenen, theologen, die vandaag de dag niet meer in de levende God geloven. Estos son los teólogos modernos, cristianos, que hoy en día ya no creen en el Dios vivo. Ze zeggen, Jesaja is niet betrouwbaar. Ellos dicen, Isaías no es fiable. En hier vind je de basis van het christelijk geloof. Y aquí está la base de la fe cristiana. Genesis de schepping, Génesis es la creación, Exodus de verlossing van Israël, Éxodo es la salvación del pueblo de Israel, Jesaja de betrouwbaarheid van het profetisch woord. Isaías es la fiabilidad de la palabra profética. Als de fundamenten van het huis wordt weggehaald, Si quitamos los fundamentos de la casa, stort het hele huis in elkaar. toda la casa se derrumba. Maar wij herkennen hier de hand van Satan. Pero aquí reconocemos la mano de Satanás. Satan die vanaf het begin het woord van God heeft betwijfeld. Satanás que desde el principio puso en duda la palabra de Dios. En ook vandaag de dag
hoor je christenen die zeggen, ja, dat staat er wel in, Y hoy en día también oyes cristianos que dicen, sí, eso es lo que está, maar ja, lo que dat heeft, pone, maar dat heeft Paulus gezegd. pero eso lo dijo Pablo. Oh, dat is maar 1 keer. O eso ocurrió una vez. Of, nou ja, bij mij is dat anders. No, en mi caso es diferente. Wij moeten leren om het woord van God werkelijk met het gezag van het woord van God te aanvaarden. Tenemos que aprender a aceptar la palabra de Dios con la autoridad de Dios. We lezen in Lucas van een centurion, Leemos en Lucas de un centurión en de centurion zegt, Heer, mijn slaaf is ziek, maar u hoeft niet bij mij te komen. y el centurión dice, Señor, mi esclavo está enfermo, pero no hace falta que vengas. Want de Heer Jezus was van plan om te komen om de handen op te leggen. Porque el Señor Jesús tenía la idea de ir y ponerle las manos encima. En de centurion zegt, u hoeft maar 1 woord te spreken en dan zal mijn slaaf genezen zijn. Pero el centurión le dice, simplemente tienes que decir una palabra y mi siervo será sanado. Want ik ben soldaat en mijn onderdanen die luisteren altijd naar mij. Als ik zeg ga, dan gaan ze. Porque yo soy soldado y los que están por debajo de mí siempre me escuchan. Y si yo digo a este, ve allá, él va. En u hoeft me te zeggen, hij wordt beter en dan zal hij beter worden. Y solamente hace falta que tú digas que mejore y él va a mejorar. En toen de Heer Jezus dat hoorde, Y cuando oyó el Señor Jesús esto, toen verwonderde hij zich. se maravilló. Hij zegt, in heel Israël heb ik zo'n groot geloof nog niet gezien. Y él dice, en todo Israel no he visto una fe así de grande. En dat is het geloof wat de Heer Jezus ook in jou en mijn leven wil zien. Y esta es la fe que el Señor Jesús quiere ver en tu vida y en la mía. Dat we geloven in het gezag en betrouwbaarheid van het woord van God. Que creamos en la autoridad y en la fiabilidad de la palabra de Dios. De Heer heeft gesproken over de eindtijd. El Señor Jesús habló sobre el tiempo del fin, los tiempos del fin. Kenmerken die we kunnen herkennen. Características que podemos reconocer. Ik noem een paar voorbeelden. Mattheüs 24. Nombramos un par en Mateo 24. De vraag was, Heer, hoe kan ik herkennen dat u terug zou komen? La pregunta era aquí, Señor, ¿cómo puedo reconocer que tú vas a volver? En de Heer Jezus geeft ons 4 antwoorden. Y el Señor Jesús nos da 4 respuestas. Oorlogen, Guerras, hongersnoden, hambrunas, ziekten, epidemieën enfermedades, epidemias en tenslotte natuurrampen. y por último desastres naturales. 4 dingen. 4 cosas. En we zullen straks zien dat in Openbaring 6 Y luego veremos que en Apocalipsis 6 precies deze 4 dingen weer genoemd worden. exactamente estas 4 cosas son nombradas otra vez. En de Heer Jezus noemt deze 4 kenmerken Y el Señor Jesús nombra estas 4 características het begin van de weeën. el principio de dolores. Nou, de moeders onder ons die kunnen vertellen wat weeën zijn. Las madres entre nosotros podemos decir lo que son los dolores. Ik heb gezien bij mijn vrouw, dan komen de weeën en dan heb je pijn in je buik. Yo lo he visto con mi mujer, vienen los dolores y entonces tienes dolor en la barriga. Duurt 1 minuut Dura 1 minuto en dan is het voorbij. y entonces ha pasado. En dan denk je, nou is klaar, ze is weer beter. Y entonces piensas, ya está acabado, está mejor. Maar na een half uur komt dat weer terug Pero después de media hora vuelve en gaat weer weg. y se vuelve a ir. En dan wordt dat 20 minuten en gaat weer, Y después son 20 minutos y va otra komt vez weer terug. En dan wordt het steeds sterker. y se vuelven más fuertes cada vez. Dat is wat de Heer Jezus zegt met het begin van de weeën. Esto es lo que el Señor Jesús dice con el principio de dolores. We hebben oorlogen en geruchten van oorlogen. Tenemos guerras y rumores de guerras In Israël en nou is het weer even voorbij. en Israel y ahora se ha pasado. Oekraïne en nog steeds bezig, maar misschien gaat het ook weer voorbij. Parece que sigue, pero también que se pasa. Maar dan heb je de rest van de wereld, in Taiwan, Noord-Korea, overal, in Afrika, overal oorlogen, Sudan. Pero tienes guerras en otras partes del mundo también, en Corea del Norte, en Taiwán,
también en Sudán, En dan gaat dat op en af, op en af. y son o sea, activas y se desactivan, y luego vuelven a activarse y se... Maar de Bijbel zegt dat wordt alleen maar erger. Pero la Biblia dice que eso solo irá a peor. En dan heb je hongersnoden. Y entonces tienes hambrunas. Nou, in Europa valt dat nog een beetje mee. En Europa no es que tengamos... Je merkt dat alles duurder wordt. Simplemente vemos que todo sube de precio, Dat je gaat kijken, nou kan ik dat nog kopen of kan ik dat niet kopen? que vas a mirar, ¿puedo comprarlo o ya no puedo comprarlo? Maar in Sudaan en heel veel andere landen, 500.000 mensen dreigen te sterven aan hongersnood nu. Pero ahora en Sudán y en otras partes, 500.000 de personas están a punto de morir de hambre. 14 miljoen mensen zijn gevlucht uit Sudaan. 14 millones de personas han huido de Sudán. 3-4 miljoen zitten in Egypte 3 o 4 millones están en Egipto en de rest verspreid in Sudaan zelf. y el resto se ha repartido por el mismo Sudán. En ze hebben allemaal armoede en honger. Y todos tienen pobreza y hambre. Broeders en zusters in Khartoum, in hoofdstad van Sudaan, Los hermanos y hermanas en Jartún, en la capital de Sudán, die hebben al een jaar lang, elke dag kwamen ze bij elkaar om rijst en witte bonen te eten. llevan años ya que todos los días se unen para comer arroz y alubias blancas, 1 keer per dag. un día a la vez, una vez por día. Het zijn broeders en zusters die we kennen. Son hermanos y hermanas que conocemos. En er zitten honderden in Cairo, hopen we volgende maand daar naartoe te gaan. Y hay cientos en el Cairo y el próximo mes esperamos ir ahí. Ze lijden werkelijk armoede, hongersnood. Ellos padecen realmente pobreza y hambre. Hongersnood en armoede over heel de wereld. Hambruna y bueno, necesidad por todo el mundo. Ten derde vind je pestilentie. El tercer elemento es la pestilencia. Modern woord epidemie. Palabra moderna es epidemia. We hebben net COVID gehad. Hemos tenido ahora el COVID. Maar de Bijbel zegt dat komen er meer van de soortgelijke ziektes. Pero la Biblia dice que vienen más de este tipo de enfermedades. En tenslotte heb je natuurrampen. Y por último tenemos los desastres naturales. Aardbevingen, tsunamis. Men is bang voor alle milieurampen vandaag de dag. Terremotos, tsunamis, las personas están con miedo de diferentes desastres hoy en día. En die dingen zien wij in de afgelopen jaren. Y estas cosas las hemos ido viendo en los últimos años. Niet alleen in Mattheüs 24 en in Openbaring 6, maar ook in Ezekiel vinden we deze 4 rampen. Altijd maar weer. No solo en Mateo y en Apocalipsis, sino también en Ezequiel se ven estos 4 desastres. Want door de oorlogen gaat alle geld naar wapens. Porque por la guerra todo el dinero va a las armas. Dit zijn kenmerken die we zo in een omgeving in die landen kunnen herkennen. Estas cosas son cosas que podemos ver en el entorno en estos países. Maar dan heb je de morele kenmerken in de wereld in de eindtijd. Pero también tenemos la característica moral del mundo en el tiempo del fin. En Romeinen 1 spreekt over de morele kenmerken van de laatste dagen. Y Romanos 1 habla de las características morales del mundo en los últimos tiempos. En dan wordt gezegd, God heeft hen overgegeven. Y ahí dice, Dios los entregó. Overgeven betekent, het is niet alleen dat God heeft toegelaten, Entregar significa no simplemente que lo ha permitido, maar God heeft het actief zo bestuurd dat dat gebeurt als oordeel. Sino que Dios ha guiado que ocurra activamente como un juicio. En dat heeft te maken met 3 dingen, met je lichaam, met je ziel en met je geest. Y tiene que ver con 3 cosas, con tu cuerpo, con tu espíritu y con tu alma. Dat eerste met het lichaam, dat het lichaam van de mens, dat die eigen ik centraal staat. En primer lugar, que con el cuerpo, que esté central el yo. Mensen leven alleen maar om van het leven te genieten.
Las personas viven simplemente para disfrutar de la vida. Hoe zeggen ze, pluk de dag. Carpe diem. Sí, aprovecha el tiempo. Carpe diem. Carpe diem. Dat betekent, geniet van, morgen ben je dood, maar geniet maar van vandaag. Disfruta del hoy porque mañana vas a estar muerto. Het leven is één feest, kort, dan moet je genieten. La vida es una fiesta y es corta, así que tienes que disfrutar. Dat is 1. Ese es el número 1. 2, ziel. 2, el alma. En met de ziel, dan is het de eigen ik gericht op van alles en nog wat. Y con el alma, el propio yo está guiado a todas las cosas, a de todo, Maar je wordt onteerd, pero eres deshonrado, want je overschrijdt de grenzen van de schepping. porque traspasas las reglas de la naturaleza. God heeft de mens geschapen, man en vrouw, Dios ha hecho las personas, hombre y mujer, met de bedoeling dat die twee één zouden zijn, con la idea de que esas dos se volvieran uno, geest, ziel en lichaam. espíritu, alma y cuerpo. Maar de mens heeft nu alle grenzen overschreden. Pero las personas, la humanidad ha traspasado todos los límites. Het is niet alleen man-vrouw, maar man-man, vrouw-vrouw. Ya no es hombre y mujer, sino que es hombre con hombre y mujer con mujer. En die ene zegt, maar ik ben geen man, ik ben geen vrouw, ik ben wat anders. Y uno dice, yo no soy ni hombre, no soy hombre, sino soy mujer o alguna otra cosa. En die ene zegt, nou, ik ben niet gericht op één persoon, ik ben gericht op een groep mensen, ik kan met iedereen naar bed. Y el otro dice, yo no puedo estar enfocado a uno, sino me siento atraído por más personas y poder acostarme con todo el mundo. Ik bepaal zelf wel. Ya decido yo mismo. Dat is de tweede. Ese es el segundo. En de derde is, ik wil geen God meer weten. Y el tercero es, no quiero saber de Dios, o no quiero conocer a ningún Dios. Het is niet alleen maar zondigen, No es solo pecar, maar het is zondigen met het vuist omhoog tegen God. es pecar con el puño arriba contra Dios. En dat betekent dat mensen niet alleen zondigen, Y eso significa que las personas no simplemente pecan, maar wee diegenen die daartegen zijn. pero pobre de aquel que se interponga. En wij leven in een tijd dat zelfs de werkgroep van de VN, van de United Nations, Vivimos en un tiempo en el que incluso el grupo de trabajo de las Naciones Unidas die beschouwt de Bijbel als hindernis. ve la Biblia como un impedimento. Hindernis voor de mensenrechten van de LHBTQ-groep. Un impedimento para el grupo de personas del grupo LGTB. U ziet dat als je de Bijbel wil vasthouden, dan zijn deze mensen tegen jou. Y se ve que si tú quieres sostener la Biblia, entonces estas personas están en contra tuya. Mensenrechten van deze groep is belangrijker dan onze geloofsvrijheid. Los derechos de estas personas son más importantes que nuestra libertad de religión. Zover zijn we al. Así, aquí ya hemos llegado. Maar dat betekent voor ons dat God de mensen bezig is om los te laten. Pero esto significa para nosotros que Dios está entregando a esas personas, está soltando a esas personas. Loslaten of overgeven betekent God trekt niet meer aan deze mensen. De entregar o soltar significa que Dios ya no atrae a estas personas, no jala a estas De Heer personas. Jezus zegt, niemand kan tot mij komen tenzij de Vader hem trekt, Johannes 6. El Señor Jesús dice, nadie viene al Padre si no le atrae el Padre, si no le trae el Maar Padre. deze mensen hebben zo God afgewezen dat God zegt, ik respecteer jouw mening, jouw wil. Sorry. Dat deze mensen hebben God zo afgewezen dat God zegt, ik respecteer jouw wil. Estas personas han rechazado tan fuerte a Dios que Dios dice, pues respeto lo que quieres. God sprak tot Farao en Farao zegt tot 3 keer, nee, ik wil niet. Dios habló a Faraón y Faraón dice hasta 3 veces, no, no quiero. En de 4e keer zegt, als jij niet wil, dan kan je niet meer. Je kunt niet meer bekeren. Y en la 4ª vez le dice, si no quieres, ya no puedes. God spreekt minstens 2 tot 3 keer tot ons, zegt Job. Job dice que Dios nos habla 2 a 3 veces mínimo.
En als we elke keer nee zeggen, dan kan God op een gegeven moment zeggen, ik trek niet meer aan jou. Y si cada vez decimos que no, entonces Dios en cierto momento puede decir, vale, pues ya no te... En dat woord overgeven is hier dat God zegt, ik ga niet meer aan jou trekken. Y este soltar es que Dios dice, ya no te voy a llamar más. O ya. In de taal van de Bijbel, de maat van de zonde is vol. En el idioma de la Biblia, la medida del pecado está colmada, está llena. In Openbaring vinden we nog andere kenmerken. En Apocalipsis encontramos alguna característica más. Dan vind je zelfs de 10 geboden allemaal aan de kant gezet. Ahí encuentras que incluso los 10 mandamientos se han puesto todos de lado, se han dejado todos de lado. Moorden, abortus, euthanasie, alles is gewoon normaal in deze wereld. Asesinatos, el aborto, la eutanasia, todo es ya normal en este mundo. Het is zo duidelijk, je hoeft het eigenlijk niet te behandelen. Está tan claro que ni siquiera tenemos que hablar de eso, tenemos que tratarlo. De 10 geboden wordt in de wereld aan de kant gezet. Los 10 mandamientos han sido puestos de lado en el mundo, dejados de lado. Maar hoe zit dat in de christenheid? Pero ¿cómo está en el cristianismo? In de christenheid, dan lees je in 2 Timotheus 3. En 2 de Timoteo 3, 2 Timotheus 3. Beginnen bij vers 1. desde el versículo 1, tot en met. Dan lezen we tot met vers 5. Hasta el versículo 5, del 1 2 de Timoteo 3, del 1 al 5. También debes saber esto, que en los postreros días vendrán tiempos peligrosos, porque habrá hombres amadores de sí mismos, ávaros, vanagloriosos, soberbios, blasfemos, desobedientes a los padres, ingratos, impíos, sin afecto natural, implacables, calumniadores, intemperantes, crueles, aborrecedores de lo bueno, traidores, impetuosos, infatuados, amadores de los deleites más que de Dios, que tendrán apariencia de piedad, pero negarán la eficacia de ella. A estos evita. Dank u. Gracias. Deze 18 kenmerken Estas 18 características, 6, 6 y 6, zijn geen kenmerken van de wereld, maar van de christenheid in de eindtijd. no son características del mundo, sino del cristianismo en el último tiempo. Dat laat zien hoe ver de christenheid gezakt is. Eso deja ver que hondo ha caído el cristianismo. Ik wil niet alle 18 punten behandelen. No quiero tratar los 18 puntos, Ik wil drie punten benoemen van deze dingen. quiero nombrar 3 cosas de estas. In de eerste plaats staat, in de eindtijd, de laatste dagen zullen zware tijden zijn. En el primer versículo está que que el último tiempo serán tiempos pesados, tiempos difíciles. Dat woord zwaar is hier een heel zeldzame woord. La palabra pesado aquí es una palabra muy poco común. In het Grieks komt dat maar 2 keer voor in de Bijbel. En griego solo sale 2 veces en la Biblia. 1 keer komt dat bij de bezetenen in Gadara. Una vez con los que estaban rodeados en Gadar. En dat betekent dat de woest daar betekent dat die man onder de macht van Satan is. Con el endemoniado gadareno, exacto. Y eso significaba que este hombre estaba bajo el poder de Satanás. Maar dat betekent dat ook in het woord eindtijd, zware dagen, dat we mogen denken aan speciaal de werking van Satan. Y eso significa que aquí también podemos pensar en especial al trabajo fuerte de Satanás. Satan is altijd 2000 jaar lang bezig. Satanás ha estado trabajando por 2000 años. Maar in Openbaring 12 lees je dat in de laatste dagen Satan weet dat zijn tijd nog maar kort is. Pero en Apocalipsis por Apocalipsis sabemos que el diablo sabe que su tiempo está cerca. Daarom moeten we de gevaren van de eindtijd niet onderschatten. Er zit Satan zelf daarachter. Entonces, por eso no debemos subestimar los peligros del último tiempo porque está Satanás detrás. Het tweede woord is zelfzuchtig. La segunda palabra es
egoístas y amantes de sí mismo. Zelfzuchtig betekent dat mensen steeds meer alleen maar op zichzelf gericht zijn. Egoísta significa que las personas cada vez más solo se enfocan en sí mismas. Als ik maar gelukkig ben, Con que yo sea feliz of mijn vrouw of mijn man gelukkig is, minder belangrijk als ik maar gelukkig ben. es menos importante si mi mujer o mi marido es más o menos feliz si yo soy feliz. Of de kinderen of broeders en zusters gelukkig zijn als ik maar gelukkig ben. Menos importante si los niños o si los demás hermanos y hermanas están bien, Alles mag, aunque yo sea feliz. alles mag als je maar gelukkig wordt. Todo está permitido si te hace feliz. Dus zelfzucht betekent je eigen geluk is de norm. Entonces, el egoísmo pone primero tu propia felicidad. Tu propia. En het gaat zo ver, ten derde, meer liefhebbers van genot dan liefhebbers van God. Entonces, va tan lejos como en el versículo 3. Het gaat niet zozeer om God, maar als ik me fijn vind. Amadores de los deleites más que de Dios. No importa cuántos y... Sommige christenen worden gevraagd gesteld, en was het fijn in de samenkomst? Algunos creyentes les preguntan, ¿estuvo bien la reunión? Antwoord, ik heb er niks aan gehad. No me ha gustado a mí. Is dat de vraag die je mag stellen bij een samenkomst van christenen? Esa es una pregunta que debemos preguntar en una reunión de creyentes. Heb je wel eens de vraag gesteld, heeft God er wat aan gehad aan jouw aanwezigheid? ¿Alguna vez nos hemos preguntado, ¿Dios ha tenido provecho de nuestra presencia? Ben jij tot zegen geweest voor andere broeders en zusters? ¿Has sido tú de bendición para otros hermanos y hermanas? Of denk je alleen maar, ik vind het saai, ik vind er niks aan, ik heb er niks aan gehad? O solo piensas, me aburro, o para mí no ha sido interesante o no ha estado bien. Dat is het kenmerk van de eindtijd. Es una característica del último tiempo. Gericht op ikzelf. Dirigido a mí mismo. We gaan naar de pauze verder. Vamos a hacer una pausa. Ja? Ahora sí. Daniel 12, vers 4. Daniel 12, versículo 4. Pero tú, Daniel, cierra las palabras y sella el libro hasta el tiempo del fin. Muchos correrán de aquí para allá y la ciencia se aumentará. We kunnen de kennis op twee manieren lezen. Podemos leer el conocimiento de dos maneras. Eén daarvan is dat in de eindtijd dat gelovigen meer van de schrift zullen kennen. Una de esas es que en el último tiempo los creyentes sabrán más de las palabras. Dat is niet ons onderwerp, maar met name No es nuestro tema, pero especialmente de groep die genoemd wordt de verstandigen. Dat zijn Joodse gelovigen in de eindtijd die in de Heer Jezus straks gaan geloven. Pero esos son los judíos que van a creer después en el Señor Jesús, que se llaman los entendidos. Ze worden de maskilim genoemd, de verstandigen. Los entendidos, los maskilim. Ze zijn verstandig omdat ze luisteren naar het woord van God. Son sabios porque escuchan a la palabra de Dios. Dat zal gebeuren zo ongeveer tijdens de laatste oorlog van Israël. Esto más o menos ocurrirá durante la última guerra de Israel. Maar voor ons, vandaag de dag, kun je ook zeggen, we zijn verstandig als wij luisteren naar het woord van God. Pero para nosotros también ahora se puede decir, somos sabios si escuchamos a la palabra de Dios. En ik hoop dat overdenking van Gods woord van vandaag Y espero que el estudio bíblico de hoy niet wordt beschouwd als een etentje in een restaurant. no sea visto como una comida de restaurante, Dat doe je 1 keer per maand of zo. que hacemos una vez al mes o algo así, Maar dat dat meer is een aperitief. sino que sea un aperitivo más. Dat je zegt, nou, ik wil er meer van eten. Que digamos, sí, quiero comer más de esto. Dat je thuis komt en dat je meer verlangen krijgt om de Bijbel, de Heer Jezus, het woord van God beter te kennen. Y que llegues a casa y digas tengas hambre de conocer más la palabra de Dios y al Señor Jesús. Dat je niet alleen maar denkt, nou dat is leuk, fijn dat die broeder
uit Nederland wat heeft verteld, Que no pienses, está bien, esto que ha explicado el hermano de Holanda está bien, maar het is echt bedoeld als een lezing als dit is bedoeld als aperitief, om je honger op te wekken. sino que una conferencia como esta realmente está pensada como un aperitivo para despertar el hambre. En als je het woord van God opent, dan ontvang je heel veel zegen. Y si abres la palabra de Dios, entonces recibes mucha bendición. Dat is voor zeker. Esto es seguro. Maar er is een tweede betekenis van kennis vermeerderen. Pero el segundo significado de este conocimiento, We leven in de afgelopen 50 of 60 jaar. De kennis is enorm toegenomen. pero en los últimos 50, 60 años el conocimiento ha aumentado muchísimo. Ik weet nog 50 jaar geleden, toen we net getrouwd waren, dat ik dacht, een computer, wat is dat dan toch eigenlijk, een computer? Yo me acuerdo de cuando justo nos habíamos casado hace 50 años y pensaba, ¿qué es un ordenador? Un computador. En we gingen naar Israël en de broeders daar, die hadden al eerder dan wij in Europa mobieltjes. Y fuimos a Israel y los hermanos allí tenían móviles antes que nosotros aquí en Europa. En rijden ze auto en dan zeiden ze in het mobiel, vrouw, maak het eten klaar, over 5 minuten zijn we thuis. Entonces conducía un hermano y llamaba a su mujer y decía, prepara la comida que en 5 minutos estamos ahí. Toen dacht ik bij mezelf, hoe modern zijn ze? Entonces pensé, qué modernos son estos. Maar tegenwoordig, onze kleindochter van 3, die belde opa met automobieltje. Opa, ik wil met u praten. Pero hoy en día mi nieta de 3 años coge el móvil y llama a su abuelo, abuelo, quiero hablar contigo. De kennis is enorm toegenomen. El conocimiento ha aumentado muchísimo, Maar we zitten aan de grens van iets anders. pero estamos en la frontera con algo más, De AI, de Artificial Intelligence. de la inteligencia artificial. Zelfs de kenners die hielden het hart vast van waar gaat dat heen? Incluso los que saben están temblando de a dónde va esto. Ze zeggen over 4, 5 jaar, dan kom je de AI dat slimmer is dan de mens. Dicen que en 4 o 5 años habrá una inteligencia artificial que es más inteligente que las personas. En de AI is nu ontwikkeld door de mens. La inteligencia artificial está siendo ahora desarrollada por las personas, En straks wordt de AI door de AI zelf verder ontwikkeld. pero luego se seguirá desarrollando por la misma inteligencia artificial. De AI heeft de mens straks niet meer nodig om zich te ontwikkelen. La inteligencia artificial luego no necesitará a la persona para seguirse desarrollando. En heel veel mensen zijn daar bang voor. Y muchas personas le tienen miedo a eso. Maar ontwikkeling is niet te remmen. Pero este desarrollo ya no se puede frenar. Als Amerika de AI niet ontwikkelt, dan doet China dat wel. Si América no desarrolla la inteligencia artificial, ya lo hará China. En de AI is nodig voor de oorlogsvoering van de laatste tijd. Y la inteligencia artificial es necesaria para la guerra del último tiempo. De kennis, zegt Gods woord, zal zich vermeerderen. La palabra de Dios dice que el conocimiento se multiplicará. Maar de mensen zijn allemaal bang voor wat er allemaal gaat gebeuren. Pero todas las personas tienen miedo de lo que va a pasar. We gaan kijken naar Openbaring 13. Vamos a mirar en Apocalipsis 13. In Openbaring 13 hebben we te maken met het beest. Met 2 beesten. Apocalipsis 13 tenemos que ver con las 2 bestias. Vemos las 2 bestias. Als we nu kijken naar Openbaring 13 vers 1. El versículo 1. 1 en 2 en 3 versen. El 1, el 2 y el 3 de Apocalipsis 13. Me paré sobre la arena del mar y vi subir del mar una bestia que tenía 7 cabezas y 10 cuernos, y en sus cuernos 10 diademas, y sobre sus cabezas un nombre blasfemo. Y la bestia que vi era semejante a un leopardo, y sus pies como de oso,
y su boca como boca de león. Y el dragón le dio su poder y su trono y grande autoridad. Vi una de sus cabezas como herida de muerte, pero su herida mortal fue sanada y se maravilló toda la tierra en pos de la bestia. We lezen hier over een beest. Perdón, leemos aquí sobre una bestia. En dat is een beest die wij herkennen uit Daniel 7. Y es una bestia que reconocemos de Daniel 7, Alleen met een andere volgorde. simplemente con un orden diferente. Want in Daniel 7 vind je de leeuw. En dan heb je de luipaard. En dan heb je een geitenbok. En dan heb je een ijzeren beest. Porque Leo. en Daniel 7 tienes el león, el leopardo, Een geitenbok. el macho cabrío En een beest van ijzer. y una bestia de hierro. Dat zul je niet zien in de dierentuin. Beest Eso- van ijzer. Esa no se ve en el zoo. En deze 4 dieren komen overeen met de 4 koninkrijken van Daniel 2. Y estas 4 bestias coinciden con los 4 reinos en Daniel 2. Toen God Israël aan de kant zet door de ballingschap, Cuando Dios separa a Israel durante el cautiverio, ¿Él? toen heeft God laten weten, dit gaat er gebeuren. Entonces Dios dejó saber, esto es lo que va a ocurrir. En in Daniel 2 heb je de basis van het profetische woord. Y en Daniel 2 tienes la base de la palabra profética. En dat basis is een beeld. Ik had er in zo'n beeld thuis, maar ik heb het niet meegenomen. Maar 10 kilo meenemen. Él tiene un modelo de este, pero no lo ha podido traer porque solo podía traer 10 kilos. Het is het beeld van Nebukadnezar. In de droom van Nebukadnezar, hij zag een beeld van zichzelf. En el sueño de Nabucodonosor, él vio una imagen de sí mismo, Gouden hoofd, cabeza de oro, zilveren borst, pecho o pectoral de plata, koperen lendenen la cintura sí, los muslos de bronce en ijzeren benen. y lo de abajo de bronce, En las piernas. Los en de pies. uitleg vind je ook in het boek Daniel. Y la explicación de esto también está en el libro de Daniel. Dat goud spreekt van Babel, Nebukadnezar. El oro habla de Babilonia, Nabucodonosor. Dat zilver, Mede en Persen onder koning Kores. La plata habla de los medos y los persas bajo el reino de Ciro. Koperen lendenen, Griekenland, Alexander de Grote. El bronce de Alejandro Magno, los muslos de Grecia y Alejandro Magno. En een de ijzeren benen spreekt van Rome, het Romeinse Rijk. Y el hierro habla del Imperio Romano. In Daniel 7 vind je die 4 ook weer terug. En Daniel 7 los vuelves a encontrar esos 4. De gouden hoofd is een leeuw. La cabeza de hierro de oro es el león. Zilver is borst. Zilver is luipaard. La plata es el leopardo. En koper, dat is die geitenbok. El bronce es el macho cabrío. En die ijzerbenen, dat is die ijzeren dier. Y el hierro es el animal de hierro. We gaan niet praten nu over de eerste 3. No vamos a hablar sobre los primeros 3. We gaan spreken over de laatste. Vamos a hablar sobre el último. Rome. Roma. En Openbaring 13 gaat over Rome. Y Apocalipsis 13 va sobre Roma. En dan lees je in vers 1. Ik zag uit de zee een beest opstijgen met 10 horens en 7 koppen. Y ahí un momento que lo he perdido. En Openbaring 13 vers 1 en 2. me paré sobre la arena del mar y vi subir del mar una bestia que tenía 7 cabezas y 10 cuernos. En dan herken je in die beesten, ijzeren beest, en dan vind je luipaard en beer en leeuw,
de beesten van Daniel 7. Y aquí reconoces en esas bestias el león y después el leopardo y el oso, Met dit verschil, con la diferencia in Daniel 2 en Daniel 7 kijken naar het verleden, naar de toekomst. que en Daniel se mira desde el pasado hasta hacia el futuro In Openbaring 13 kijk je naar van de toekomst naar het verleden. y desde Apocalipsis 13 miras desde el futuro hasta el pasado, hacia el pasado. Daarom is de volgorde precies andersom. Por eso es el orden exactamente inverso. Maar dan kom je met de vraag, maar hoe zit dat nou met die ijzeren beest? Pero entonces te preguntas por qué lo de la bestia de hierro. En dan lees je in, even kijken, vers 3, En el versículo 3 lees dat van die 7 koppen, que de sus 7 cabezas, eentje is dodelijk gewond. una fue herida de muerte. Ik zie dat beest, ja. Dit beest met 7 koppen Es una En- bestia con 7 cabezas en is dodelijk gewond. y En- una es herida de muerte. En dat beest wordt genoemd in, even kijken waar er staat, dat was en is niet en zijn zal. Esa bestia se nombra en Nou, er staat ergens in die tekst dat dat beest was algún sitio en está is que niet esa bestia era y no es en zijn zal. Dat, y ha de ser. dat betekent dat volverá a ser. Rome bestond in periode, vroeger. Eso significa Dat is- que Roma existió un periodo En voor een tijd lang is hij dood. y durante un tiempo ha estado muerta En in de eindtijd zal die weer terugkomen. y en el tiempo del fin volverá a salir. Dat beest, La bestia, esta bestia, het Romeinse Rijk, bestaat uit 2 benen. el reino romano se compone de 2 piernas. En dat zie je in de geschiedenis van Rome, dat die bestaat uiteindelijk in het West-Romeinse Rijk en Oost-Romeinse Rijk. En la historia de Roma ves que existe un imperio romano del este y uno del oeste. Het West-Romeinse Rijk eindigt 5e eeuw, Oost-Romeinse Rijk 15e eeuw. Uno se acabó en el quinto siglo y el otro en el 15º siglo. Maar in de eindtijd zal die weer terugkomen. Pero en el tiempo del fin volverá. En dat is wat je leest in vers 3. Y eso es lo que lees en el versículo 3. En zijn dodelijke wond werd genezen. Y su herida de muerte fue sanada. Dat betekent, het Romeinse Rijk van vroeger zal terugkomen. Eso significa que el reino romano del pasado volverá a venir. En dat is wat we nu zien in de vorming van Europa. Y esto es lo que ahora vemos en cómo se ha formado Europa. Op dit moment is de hoofdstad Brussel, denk ik. En este momento la capital de Europa es Bruselas, Maar in de toekomst moet dat Rome zijn. pero en el futuro tiene que ser Roma. Als dat straks een eenheid is, dan komt dat weer terug. Rome van vroeger. Cuando se una todo, en el futuro va a ser Roma otra vez, la capital de antes y la de ahora. En dan kijken we naar de kenmerken van deze beest. Dat is het Romeinse Rijk. Y si miramos las características de esta bestia, el imperio romano, In vers 4 wordt gezegd, wie kan oorlog tegen hem? en el versículo 4 dice, ¿quién podrá luchar contra ella? Dat betekent dat Europa de machtigste militaire macht van de wereld zal zijn. Esto significa que Europa será la fuerza militar más potente del mundo. Dat is nu nog niet zo. Esto ahora no es así, Maar todavía. sinds president Trump zegt, jullie moeten zelf de verdediging uitzoeken in Europa. ¿Wie zegt dat? President Trump. Ah, el presidente Trump dice que tenemos que buscar en Europa la propia protección de Europa. Is heel Europa bezig om de budget voor wapens, met uitzondering van Spanje, van 2 naar 3 naar 5%. Dice que todos los países europeos están buscando el presupuesto para armas, menos España, Spanje stribbelt tegen, maar die volgt ook wel. que España aguanta de momento, pero también seguirá.
para Maar, aumentarlo del 2 al 5%. maar het resultaat zal zijn dat Europa de machtigste militaire macht zal zijn ter wereld. Pero el resultado será que Europa será la potencia militar más fuerte del mundo. In vers 12 lezen we over de aanbidding van het beest. En el versículo 12 leemos sobre la adoración de la bestia. En dat betekent dat Europa straks weer zal verbinden met dat wordt een godsdienstige macht. Y eso significa que Europa volverá a ser un estado religioso. En ik denk dat dat te maken heeft met de komst van de islam. De islam moet straks onderdrukt worden. En dat kan alleen maar als ook islam en christenheid onderdrukt wordt en dat een nieuwe religie komt. Y eso él cree que tiene, o sea, creo que tiene que ver con el Islam. Y es que tanto el Islam como el cristianismo se tienen que oprimir para que venga una nueva religión. In de tijd van het Romeinse Rijk wordt de keizer aanbeden als God. En el tiempo del Imperio Romano, el César era adorado como Dios. Ik heb een munt van keizer Nero en er staat dat hij God is. Op zijn munt. Tengo una moneda del emperador Nerón y pone que él es Dios. En dat is het kenmerk wat we nu hebben van het Romeinse Rijk. Dat gaat ook, ze zijn bezig met de christenheid aan de kant te zetten. Y eso también es lo que vemos en el último tiempo, que están ocupándose de quitar el cristianismo de en medio. In Openbaring 17 en 18 lezen we dat in het begin En Apocalipsis 17 y 18 leemos que en el principio dat beest de christenheid nodig zal hebben om aan de macht te komen. esta bestia necesitará el cristianismo para llegar al poder. Eenmaal aan de macht gekomen wordt de christenheid afgeschaft. Una vez llegue al poder, entonces el cristianismo se quita, se Dat is trouwens het beeld van Europa op dit moment. Y esta es la imagen de Europa en este momento. Europa, kijk, hier heb je een munt van Griekenland, van Zeus, Europa op Zeus. Aquí tienes una moneda de Grecia, que es Europa y Zeus. Dit is de vrouw, Europa. Esa es la Daarboven. mujer, Europa. En Arriba. op een koe, dat is Zeus. Y en una vaca, que es Zeus. Ik verwijs naar de verhalen van de Griekse mythologie. Dan kun je dat vinden. Maar dat is in een 2 €munt. Misschien heeft iemand de 2 € munt van de Griekenland hier. Esto es una moneda de 2 euros, igual alguien tiene una griega de ahora. Y esta vaca es el símbolo de la mitología griega que habla de Zeus. Dat vind je in Straatsburg ook bij de gebouw van de EU. Vind je dit beeld. Dit is van het gebouw van de EU. Dus Europa op Zeus. En el edificio de la Unión Europea en Estrasburgo, delante se ve esta estatua que es lo mismo, es Europa encima de Zeus. In Openbaring 17 en 18 wordt dat uitgelegd. Y en Apocalipsis 16 y 17 esto se explica. De vrouw, dat is christenheid. La mujer es el cristianismo, Die zal zich verbinden met het beest. se unirá con la bestia. Maar als het beest aan de macht komt, wordt de vrouw aan de kant gezet. Pero cuando la bestia llegue al poder, se quita esa mujer. Dat is altijd met alle dictators in de hele wereld. Hè. Die hebben iedereen nodig om aan de macht te komen. Eenmaal aan de macht gekomen, wordt iedereen aan de kant gezet. Y esto es con todos los dictadores así en el mundo. Ellos necesitan a los demás para llegar al poder, pero una vez llegan al poder, hacen a un lado a los que les han ayudado a llegar ahí. Dat beest heeft ook macht om vuur uit de hemel te doen neerdalen, zegt vers 13. La bestia tiene poder para hacer bajar fuego del cielo. De wapens van vandaag de dag lijkt wel op vuur uit de hemel. Las armas de hoy en día parecen fuego que cae del cielo. Toen Elia streed met de 450 priesters van Baal, Cuando Elías luchó contra los 450 sacerdotes de Baal, de test is, de ware God is in staat om vuur uit de hemel te laten neerdalen. la prueba era que el Dios verdadero podía acercar fuego del cielo y encender el. Baal kan dat niet. Y Baal no pudo. Maar de Heere God heeft vuur uit de hemel laten neerdalen. Pero Dios dejó hizo bajar fuego del cielo. Toen wist Israël, de Heere is de ware God. Y entonces Israel supo, el Señor es el verdadero Dios.
Maar in de eindtijd, dat beest zal in staat zijn om vuur uit de hemel te doen neerdalen. Pero en el último tiempo la bestia será capaz de hacer bajar fuego del cielo Om te laten zien, ik ben God. para mostrar yo soy Dios. Hier vind je dat de mens die God geworden is. Aquí encuentras el ser humano que se ha hecho Dios. Toen de mens zondigde, Cuando el ser humano pecó, zegt de slang, als je van deze vrucht eet, zul je zijn als God. dice la serpiente, si comes de este fruto serás como Dios. En hier in de eindtijd zie je een mens die zal zeggen, ik ben God. Y aquí en el último tiempo ves a la persona que dirá, yo soy Dios. In 2 Thessalonicenzen 2 lezen we van de antichrist dat hij in de tempel zal zeggen dat hij God is. En 2 Tesalonicenses 2 vemos que el anticristo se sentará en el templo y dirá, yo soy Dios. Vanmorgen hebben we gezegd, Israël is terug in het land. Esta mañana hemos dicho, Israel ha vuelto al país. Jeruzalem is terug in handen van Israël. Jerusalén ya ha vuelto a manos de los judíos. Maar er moet nog Israël. een tempel van de Joden komen Pero in Jeruzalem. tiene que ser construido un templo en Jerusalén de los Die judíos. is er bijna, Casi está, want alles is klaar. porque todo está listo. Het is net als Lego-blokjes. Son como piezas de Lego. Ze hebben gezegd dat alles is klaar. Binnen 24 uur, als de moskee weg is, kan een nieuwe tempel staan. Han dicho que 24 está todo listo y en 24 horas desde que se quite la mezquita puede estar el templo construido, puede estar el templo puesto. En dan komt nog de antichrist. Y entonces vendrá el anticristo. En dan is het klaar. Y entonces se acaba. Dit is wat we Está hier listo. lezen in Openbaring 13. Y esto es lo que leemos aquí en Apocalipsis 3. Lees je nog iets anders? In vers 15. Leemos algo diferente en el versículo 15. Het werd hem gegeven aan het beeld van het beest adem te geven, opdat het beeld van het beest ook zou kunnen spreken. Se le permitió infundir aliento a la imagen de la bestia para que la imagen hablase. Jesaja spotte met afgoden en die zegt, nou, afgoden kunnen niet praten. En Isaías se decía, bueno, los ídolos no pueden hablar, Maar in de eindtijd vind je hier een afgod die wel kan praten. pero en el tiempo del fin encuentras aquí un ídolo que sí puede hablar. En je leest hier dat het gegeven aan hem om het beeld van het beest adem te geven. Y leemos aquí que se le permitió infundir aliento a la imagen de la bestia. Hier in Genesis heeft God in de mens van klei geblazen en de mens werd levend. En Génesis, Dios le infundió aliento al hombre y entonces el hombre fue un ser viviente. En hier vind je dat aan de mens macht heeft gekregen om aan het beeld leven te geven. Y aquí leemos que a la persona le es permitido infundir aliento en este ídolo. Zou dat een occulte macht zijn? ¿Será un poder oculto Of zou dat artificial intelligence zijn? o será la inteligencia artificial Of een combinatie van beide? o una combinación de las dos? Zullen we zien. Ya veremos. Maar dan is er hier een beeld dat intelligenter is dan de mens. Pero entonces tenemos aquí una imagen, un ídolo que es más inteligente que el ser humano. En ieder mens moet trouw bewijzen aan dit beeld. Y todo hombre tiene que jurar lealtad o demostrar lealtad a esta imagen, a este ídolo. En dat wordt gedaan door een merkteken aan je hand en tussen je ogen. Y eso se muestra poniéndote la marca, el sello en la mano y entre los ojos. De Joden hebben de tefilim, dat gebedsriem, hier en tussen de ogen. Los judíos tienen los rollitos de oración entre las cejas y en la mano, Dat ze nooit vergeten dat ze eigendom zijn van de Heere God. para que nunca olviden que son propiedad del Señor, de Dios. Maar hier heb je een merkteken dat Aquí, ze eigendom zijn van Satan. aquí tienen la marca de que son propiedad de Satanás. Maar tegelijkertijd is het waarschijnlijk een soort chip. Pero al mismo tiempo probablemente sea un tipo de chip. Want dan lees je in vers 17, ze kunnen niet kopen of verkopen zonder dat merkteken. Porque lees en el versículo 17 que no se podrá comprar ni vender sin esta marca.
Vroeger gebruiken we geld altijd. Briefjes van het Hace tiempo usábamos billetes, Briefje. dinero. briefje van Efectivo. 50. Binnenkort, ze zijn van plan in Europa om dat geld af te schaffen. Planean en Europa quitar el dinero efectivo. En dan kan we zo betalen. Entonces también ahora se puede pagar con esto, Maar dit kan nog gestolen worden. pero esto se puede robar. En dan komt in plaats daarvan, heb je een chip. Y entonces en lugar de eso, tussen je ogen. tienes un chip entre tus ojos o en la mano. In een casino in Rotterdam, in Nederland, En Holanda, en Rotterdam, hay un casino voor de hele rijke mensen, para las personas muy ricas die kunnen al een chip krijgen. que ya se pueden poner un chip. Dan hoef je geen portemonnee mee te nemen om naar de casino te gaan. Entonces no tienes que llevar tu cartera al casino Met die chip kunnen ze betalen. y pueden pagar con el chip. U ziet hoe dichtbij wij zijn aan het eind. Entonces ya vemos lo cerca que estamos del tiempo del fin. Ten slotte, Para cerrar, por último, de eindtijd wordt gekenmerkt door antisemitisme. el tiempo del fin se caracteriza también por el antisemitismo. En laten we lezen uit Psalm 83 Leemos en el Salmo 83, en 5. versículos 2, 3 y 4 del Salmo 83. Porque he aquí que rugen tus enemigos, y los que te aborrecen alzan cabeza. Contra tu pueblo han consultado astuta y secretamente, y han entrado en consejo contra tus protegidos. Han dicho, venid y destruyámoslos para que no sean nación, y no haya más memoria del nombre de Israel. Ja, er komt dus een genocide. Entonces hay un genocidio. Niet, Viene un genocidio. niet van de Gazanen, No, ¿niet dónde? niet van Gaza, Ah, no de los de Gaza, maar van Israël. sino de Israel. Dat is wat hier staat. Eso es lo que está escrito. En wie gaat dat doen? ¿Y quién lo va a hacer? In vers 7 tot 9 lezen we van 10 volkeren. En los versículos 6 al 8 leemos de 10 pueblos. Van Turkije, Syrië, Irak, Iran, al die landen ten noorden van Israël. De Turquía, Siria, Irán y Irak, los países del norte de Israel. En dat wordt genoemd in Daniel 11 de koning van het noorden, de macht van het noorden. Y en Daniel 11, esto se llama los reyes del norte. En ze hebben tot doel om Israël als volk uit te roeien. Y su objetivo es quitar a Israel como pueblo, como nación. We lezen vandaag de dag in de krant media dat Israël bezig is met de genocide, maar de Bijbel zegt precies andersom. Hoy en los periódicos leemos que Israel está haciendo un genocidio, pero en la Biblia está exactamente al revés. U ziet hoe actueel de Bijbel is. Entonces ya veis cómo es de actual la Biblia. Zal het hun lukken, die 10 volkeren? Los 10 pueblos lo lograrán, las 10 naciones lo lograrán. Zachariah 13 maakt duidelijk dat dat zal lukken. Zacarías 13 aclara que sí, que lo lograrán. Laten we kijken naar Zachariah 13, Miramos en Zacarías 13, vers 8. versículo 8. Y acontecerá en toda la tierra, dice Jehová, que las 2/3 partes serán cortadas en ella y se perderán, mas la tercera quedará en ella. U zei dat het zal lukken, toch? Het zal lukken, ja. Meteen veel, vers 8. Er wordt 2/3 van Israël gedood. Ah, en el versículo 8, 2/3 partes del pueblo de Israel serán muertos. Hoeveel Joden wonen nu in Israël? 8 miljoen Joden en 2000 Arabieren. In Israël. Hoeveel? 8 miljoen Ah. Joden en 2 miljoen Arabieren. En Israel viven 8 millones de judíos y 2 millones de árabes. En hier lezen we dat 2/3 van de Joden gedood zullen worden. Entonces leemos que 2/3 de los judíos serán matados. Dit is nog nooit vervuld. Esto no se ha cumplido Het zal vervuld worden. y se cumplirá. Maar wat wil God hiermee doen? Pero ¿qué quiere hacer Dios con esto? In vers 9 staat dat de 1/3 deel zal tot bekering komen. En el versículo 9 dice que 1/3 parte se va a convertir. Mag ik zo samenvatten? Lo puedo resumir. De Joden in Israël geloven nu nog niet in de Heer Jezus. Los judíos en Israel ahora, hoy, no creen todavía en el Señor Met Jesús, uitzondering van een paar duizend Messiaans belijdende Joden.
con excepción de un par de miles de judíos Maar de- mesiánicos. Maar de miljoenen orthodoxe Joden, als ze de naam Jezus horen, spugen ze op de grond. Pero los millones de judíos ortodoxos, si oyen el nombre de Jesús, escupen en el suelo. Maar zij zullen tot geloof in de Heer Jezus komen. Pero ellos se convertirán al Señor. Hoe gaat dat? ¿Cómo va a ocurrir esto? Door middel van deze laatste oorlog. Por medio de esta última guerra. Zij zullen zo in verdrukking komen Estarán tan oprimidos en dan komen ze tot bekering. y entonces se convertirán. Profetisch is dat net als de broers van Jozef. Proféticamente es como los hermanos de José. Ze kwamen tot bekering toen zij in de gevangenis kwamen. Se convirtieron cuando fueron encerrados en prisión, fueron llevados a prisión. Pas als ze moeilijk hebben, dan komen ze tot geloof. Solamente cuando vienen a dificultades, cuando están en dificultades, entonces se convierten. Dat is de essentie van het boek Jesaja. Esa es la esencia del libro de Isaías. Jesaja 1 tot met 39 wordt samengevat in de naam van de baby van Jesaja. Isaías 1 al 39 se resume en el nombre del bebé. En de naam van de baby is Maher Shalal Gasbas. Y el nombre del bebé es el que ha dicho él. En dat betekent het oordeel komt. Que significa el juicio viene. En de tweede gedeelte van Jesaja 40 tot 66 La segunda parte del libro de Isaías, 40 al 66, wordt voorgesteld in de naam van de oudere zoon van Jesaja met de naam Shear Yasuf. está presentado con el nombre un hijo mayor de Isaías, llamado lo que ha dicho. En Shear Yasuf betekent een rest zal zich bekeren. Que significa un remanente que se convertirá. En dat is die twee dingen die nog zullen gebeuren met Israël. Estas son las dos cosas que aún sucederán con el pueblo de Israel. Er komt een oorlog, een oordeel over Israël. Todavía viene una guerra, un juicio sobre Israel. En te midden van het oordeel zullen ze roepen tot God. Y en medio de este juicio llamarán a Dios. En dan zal God de Messias zenden. Y entonces Dios enviará al Mesías. En ze zullen ontdekken dat Messias hetzelfde is als Jezus Christus. Y entonces descubrirán que Mesías es lo mismo que el Señor Jesucristo. Dan wordt dat raadsel van openbaring van Zacharia 12 opgelost. Entonces se resolverá el acertijo de Zacarías 12. In Zacharia 12 wordt gezegd, zij zullen mij zien die zij doorstoken hebben, zegt God. Entonces en Zacarías 12 se dice, entonces me verán a mí al que traspasaron, dice Dios. Maar heb je wel eens geprobeerd om een engel met een mes te doorsteken? ¿Has probado alguna vez atravesar a un ángel con una lanza, Zou je niet con lukken. un cuchillo? No lo lograrás. En hoe kan je met een speer God doorsteken? ¿Y cómo se puede traspasar a Dios con una lanza? Dat zou je nooit lukken. Nunca lo lograrás tampoco. En toch heeft God gezegd, ze zullen mij zien die zij doorstoken hebben. Y aún así, dice Dios, me verán a mí al que traspasaron. U en ik, wij kennen het antwoord. Usted y yo conocemos la respuesta. God is mens geworden om doorstoken te kunnen worden. Dios se volvió hombre para poder ser atravesado. En dan lees je in Zacharia 12, en dan zullen ze zich bekeren, ze zullen wenen, ze zullen huilen. Y entonces lees en Zacarías 12 que entonces llorarán y se convertirán. Net als Saulus, die vervolgde de christenen. Igual que Saulo, que perseguía a los cristianos, Hij dacht dat hij God diende. él pensaba que estaba sirviendo a Dios En dan kwam de Messias. y entonces vino el Mesías En de Messias, in plaats van te zeggen, Saul, je hebt het goed gedaan, y en vez de decirle, lo has hecho bien, zegt de Messias tegen Saul, waarom vervolg je mij? dice el Mesías a Saulo, ¿por qué me persigues? A mí. Toen kwam de vraag, wie bent u, Christus? Y entonces le preguntó, En ¿quién Christus, eres, Señor? Christus antwoordde, ik ben Jezus die gij vervolgt. Dice, yo soy Jesús al que tú persigues. Dat zal gaan gebeuren met Israël binnenkort. Esto es lo que en breve pasará con Israel. Maar wat wij zien is dat alle elementen die komen nu bij elkaar. Pero lo que vemos es que todos los elementos se están juntando ahora.
Ik wil nog een paar andere dingen laten zien. Quiero mostrar aún un par de cosas más. Dit is Europa. Dit is, oh ja. Een paar dingen over Europa die wij opmerken. Un par de cosas a resaltar sobre Europa. Bij het beeld van Nebukadnezar was goud, zilver, koper, ijzer. En la imagen de Nabucodonosor era oro, plata, bronce y hierro. En dat ijzer wordt in twee gedeelten. Boven is puur ijzer en de voeten zijn ijzer vermengd met leem. Pero el hierro en las piernas se divide en dos y arriba sí es hierro puro, pero después se mezcla con barro. Wat is het verschil tussen de twee benen van ijzer en de voeten van ijzer en leem? ¿Cuál es la diferencia entre las dos piernas de hierro y los pies mezclados con barro? En dat leem spreekt, zegt de Bijbel, van huwelijksgemeenschappen. De leem spreekt van dat ze niet te vermengen zijn. Ze zijn niet te huwen met elkaar. El barro habla de una mezcla que no se puede homogeneizar, que no se puede mezclar. Dat is wat wij van de afgelopen jaren hebben gezien. Esto es lo que hemos visto en los últimos años. In Europa, in Nederland, zit op dit moment 8% moslims. En Holanda hay en este momento un 8% de musulmanes. Over 10 jaar wordt het 15%. En 15 años serán 15%. Christenen of niet-moslims in Nederland hebben 1,6 kinderen per gezin. ¿Niet-moslims? Niet-moslims. Los que no son musulmanes en Holanda tienen de media 1,6 hijos por familia. En de moslims hebben Y los musulmanes tienen 6, 7. 5, 6, 7. En dat betekent in de nabije toekomst aantal moslims in Europa zal heel sterk toenemen. Y eso significa que en poco tiempo la cantidad de musulmanes en Europa aumentará muchísimo. Dat heeft Daniel al gezegd. Esto Daniel ya lo predijo. Maar wat is het gevolg dat ijzer en leem vermengd zijn? Pero ¿cuál es el resultado de que el hierro y el barro se mezclen? Dat wordt broos. Dat betekent, er hoeft een klein steentje komen en dan valt dat uit elkaar. Se debilita, porque no se puede mezclar, entonces con una piedrita que venga ya se rompe. En dat is eigenlijk de situatie van Europa nu. Y esta realmente es la situación de Europa ahora. En tijdelijk, om dat te redden, moet een dictator komen. Y temporalmente, para salvar esto, tiene que venir un dictador. Frankrijk heeft Napoleon gehad. Francia tuvo a Napoleón. Duitsland heeft Hitler gehad. Alemania tuvo a Hitler. Spanje heeft Franco gehad. España tuvo a Franco. Ik zeg niet te hard. No lo digo demasiado fuerte. Maar Europa zal een dictator moeten worden. Pero Europa tendrá que tener un dictador. Dat is Openbaring 13. Porque esto es Apocalipsis 13. En die gaat samen met de antichrist, het tweede beest in Openbaring 13 van Israël. Porque él va a hacer junto con el anticristo la bestia del Apocalipsis 13. Wij zien op dit moment herstel van Israël. Wij zien het herstel van Israël. En este momento vemos la restauración de Israel. Moet u zelf thuis lezen, Ezekiel 37. Para leer usted mismo en casa, Ezequiel 37. Ezekiel zag een vallei vol met doodsbeenderen. Ezequiel vio un valle lleno de muertos. En dat doodsbeenderen, dat is Israël. Y esos muertos son Israel. 2000 jaar lang verspreid over de hele wereld. Durante 2000 años repartidos por todo el mundo. En God zegt tegen Ezekiel, kan dat hersteld worden? Y Dios le dice a Ezequiel, ¿eso se puede restaurar? Ezekiel zegt, dat weet alleen God. Y Ezequiel dice, eso solo lo sabe Dios. Toen moest Ezekiel 2 keer profeteren. Entonces tuvo que
profetizar 2 veces Ezequiel. De eerste keer dat Ezekiel profeteerde, keerden de beenderen terug bij elkaar. La primera vez los restos se unieron otra vez Komt spier en huid, con músculos y piel, een groot leger. un ejército, En dat is wat we zien in 1948. y eso es lo que vimos en 1948. En Israël is nu een machtig land. Israel ahora es un país poderoso, Rijk en machtig. rico y poderoso, Maar er is nog geen leven. pero no hay vida Geen todavía, geestelijk leven. no hay vida espiritual. En dat komt daarna nog, de tweede profetie. Y eso viene después con la segunda profecía. En dat is wat Ezekiel 37 profeteerde. Y esto es lo que profetiza Ezequiel 37. Dan kijken we naar de antichrist. Entonces miramos al anticristo. De antichrist wordt gekenmerkt door het getal 666. El anticristo es reconocido por el número 666. In de Bijbel, 7 is het getal van de hemel, van God. En la Biblia, 7 es el número de Dios. Alles van God is 7. Todo lo de Dios es 7. 6 is het getal van de mens. 6 es el número de la persona, Net minder dan God. justo por debajo de Dios. De mens is geschapen op de 6e dag. La persona fue creada en el 6º día. Maar dan zie je Nebukadnezar, die maakte een beeld voor zichzelf van 60 keer 6L. Pero entonces vemos a Nabucodonosor que creó una imagen de 60 codos por 6 codos. Dat is bijna 30 meter hoog. Son casi 30 metros de alto. Dat is de poging van de mens om net als God te worden. Ese es el intento del ser humano de volverse como Dios, Het mislukte. pero falló. Maar in de eindtijd, dan wordt dat 3 keer 6. Pero en el tiempo del fin será 3 veces 6. Je kunt het vergelijken met 99,9999%. Die wil graag 100% worden, maar net niet. Lo puedes comparar como un 99,9999% que quiere ser el 100%, pero justo no lo logra. En 666 betekent, dat is de mens die probeert om God te zijn. Y el 666 es la persona que intenta, o el ser humano que intenta ser Dios. Heel veel mensen vandaag de dag, die willen zelf ook een God zijn. Iedereen commanderen. Muchas personas hoy en día quieren ser como Dios, quieren mandar a todo el mundo, Zelfs christenen. incluso cristianos. Wij mogen leren om alleen naar God te luisteren. Y podemos aprender a escuchar solo a Dios. We hebben hier nog een paar teksten. In Handelingen 12 lezen we over, wat is dat? Ja, Handelingen 12, dat Herodes een beeld is van de antichrist. Podemos leer también en Hechos 12 que Herodes es una imagen del anticristo. Toen Herodes Agrippa kwam met mooie zilveren kleding in de zonlicht, Cuando Herodes Agripa vino con ropa de plata a la luz del sol de la mañana, hij kon mooi toespraak houden. Hij is een, net Ja. als Hitler, hoe noem je dat? Een retoriek, sí, redenaar. Ja. hablaba bien, tenía retórica, era capaz de expresarse bien. Toen zeiden de mensen, dat is niet de stem van een mens, dat is de stem van God. Entonces las personas dijeron, esto no es palabra o voz del hombre, sino de Dios. En Herodes had moeten zeggen, nee, ik ben een mens, ik ben geen God. Y Herodes tenía que haber dicho, no, yo soy un hombre, no Dios. Maar Herodes vond het prachtig. Ik God, ja, ik ben God. Pero a Herodes le pareció precioso. Sí, Dios, sí, yo soy Dios. En toen heeft God ingegrepen. Y entonces Dios intervino. Jij een God? ¿Tú, Dios? Jij zult leven door wormen worden opgegeten. Te comerán los gusanos mientras estás vivo. Iedereen als hij sterft wordt door wormen opgegeten. Todo el mundo cuando muere se lo comen los gusanos. Maar als je eenmaal gestorven bent. Pero una vez ya es muerto. Maar Herodes wordt door wormen opgegeten terwijl hij nog leefde. Pero Herodes fue comido por los gusanos mientras todavía vivía. Dus hij crepeerde van de pijn. Entonces él se contraía del dolor. Alsof God een grapje maakte van, jij een God? Nee, je bent geen God. Era como si Dios hiciera un chiste, ¿no? De tú, Dios. No, tú no eres Dios. En dat is straks ook met de antichrist. Y eso también pasará con el De anticristo. antichrist die probeerde om als God te zijn. El anticristo intentará ser como Dios. En deze in Openbaring 19
Y leemos en Apocalipsis 19 dat God het eerste beest en het tweede beest bij de nekvel pakt que Dios cogerá a la primera bestia y a la segunda bestia por el cuello del cogote en in de poel van vuur gooide. y tirará en el lago de fuego. Er is nog niemand daar in de poel van vuur. No hay nadie aún en el lago de fuego y azufre. Satan komt pas 1000 jaar later in de poel van vuur. Y Satanás estará 2000 años después. Maar dat beest 1000 años. van Openbaring 13, het eerste en het tweede beest, zullen 1000 jaar van tevoren in de poel van vuur gegooid worden. Pero la primera y la segunda bestia serán tiradas antes, 1000 años antes, en el lago de fuego. Ik heb ook nog gehad over de koning van het noorden. He hablado también del reino del norte, o del Koning- rey del norte. Dat wordt genoemd in Jesaja 10 de tuchtroede van God. Se nombran en Isaías 10 la vara de mi ira. Dat dit betekent een tuchtroede dat God gebruikt om Israël tot inkeer te brengen. La vara que Dios usaba Syrië, ja. para llevar a Israel al orden otra vez. En dat is wat je ziet vandaag de dag. Wij denken we moeten keuze maken tussen Iran, Turkije en andere landen tegen Israël. Hoy en día se ve que como que tenemos que elegir entre Irán o Turquía o algunos otros países contra Israel. De Bijbel zegt, God zal deze landen gebruiken om Israël te tuchtigen dat ze tot geloof komen. Pero la Biblia dice que Dios usará a estos pueblos como vara para llevar a Israel otra vez al orden, al buen camino. De wegen van God is hoger dan onze wegen. Los caminos de Dios son más altos que nuestros caminos. Ik wil eindigen met, niet met Babel, dat is de christenheid. Ik wil met iets anders eindigen. Quiero terminar con algo diferente, no con Babilonia. Anders zijn we geëindigd met allemaal negatieve dingen. Porque si no terminamos con solo cosas negativas. God heeft deze dingen in de Bijbel vermeld, opdat wij het profetisch woord gaan vasthouden. Dios ha nombrado estas cosas en la Biblia para que podamos agarrarnos a la palabra profética. En dat de morgensterren, dat is Venus, in onze harten gaat opstijgen. Y que la luz de la mañana o que la estrella de la mañana resplandezca en nuestros corazones. Als het donker is, je hebt geen klok, je hebt geen horloge, je weet niet hoe laat het is. Cuando está oscuro y no tienes reloj, no sabes qué hora es, En je ziet de morgensterren, pero ves la estrella de la mañana, dan weet je binnen een uur komt de zon op. entonces sabes, en una hora sale el sol. En als we het profetisch woord bestuderen, Y eso es cuando estudiamos la palabra profética. dan komt de morgenster op in je hart. Entonces sale en tu corazón la estrella de la mañana En dan weet je, Heer, u komt spoedig. y sabes, Señor, vienes pronto. Maranatha, ik kom spoedig, zegt de Heer. Maranata, vengo pronto, dice el Señor. Dank je. Gracias.